Criw o fets ydy'r pedwar yma a bydden nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd am yr hawl i wneud des arbennig. Bydd pob un yn cael cliw bach o'r sialens dan sylw cyn dechrau, ac yn ei tro bydd rhaid iddyn nhw rhoi pris i ni, sef y swm o arian fydden nhw'n fodlon ei gymeryd am wneud y de, ond dim mwy na £100 boes, ni ddim yn filioners. Y person ar pris isa i bob un fydd yn derbyn y contract ac yn cael y swm hwnnw yn ei boced mewn cash, yn union fel quote gan filder dodgy. Ond ydy rhain yn jibas fel arfer? Dwi'n meddwl y boi bydd yn jibio, either Luke neu Tom, dwi'n meddwl. Swn i'n meddwl na person mwyaf tebygol i jibio heddiw, sa fi, fod yn onest. Ilan sa'r nyta'r mwyaf. Mae overdraft yn weddol wael o'r foment, so byddai'n neud unrhyw beth am arian. Dwi'n meddwl Ilan sy'n trio undercut i pob efo pres o felly. Dwi'n eisiau bod yn athro. Cwpl o peint o fe a byddai'n neud unrhyw beth. Mae Luke yn random. Oedd e just randomly just tynnu drwsus at pen gliniau a just cocio gael cachfa yn y llyfrgell. Rhawgio personally yn hapus os o'n i jibio wbath sydd ddim yn rhy daring, ond dwi fyny am wbath. Gael ei just dweud. Luke yn barod i wneud unrhyw beth felly, tybed os fydd ganddo ddiddordeb gwneud yr un nesa, STATWS, os gan y boi syniad o leia? STATWS. Mae'n rhywbeth anodd i feddwl am, dwi'n siŵr iawn. Ella ydy o'n wneud efo pobl eraill neu beth. STATWS? O, mwyn bod efo Facebook neu Twitter ni. Ti'n dangos dy hun, o flaen pobl eraill, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl siŵr gofod mynd rownd yn acto fel rhywun sydd efo status. Rhoi status wirion fyny o Facebook, dwi'n siŵr. Isi ffreipio un o mes i blaen, hogan o fi. Isi dweud bod i expectio babi a nath cefndar hi sendio cerdyn drwy'r post i tu hi a gath mam i sioc. A dod am wir. Yn disgwyl bydd Ilan siŵr yn mynd i weddol isel. Ond ife fe fydd yn gofyn am y swm isaf heddi. Mae'n bach yn feg, ond swn i'n gwneud statws am, dwi'n bo, 20. Wel, dwi'n eisiau rhoi beth stupid ar Facebook na Twitter, so £40, so £40 yn union. 26 pint. Fi ddim yn trafod yn rhy rhad, ond fi ddim yn trafod yn rhy drwyd fyd. Status 10 pint, swn i'n neud y den o'n dda. O, na! Mae gan Luke syniad da o bwy fydd yn gwneud y de, ond be yn union fydd y dasg? Status, di on. Fi hwn dwi'n meddwl da. Ydych rhieni yn dychryn yn hawdd? Wel heddiw, bydd un o'r criw yn ffonio ei mam neu tad mwyn cyfaddef bod wedi lladd rwy'n. Felly, pa un ohonoch chi fydd hwnnw? Pwy fydd o? Bydd di fi, mae mam a dad, dwi'n Canada. Mae hwnna'n un da. Phone call i Canada, mam, dwi wedi lladd rwy'n. Be dwi'n fod i wneud? Bydd i ar y plane adre, erbyn fori, no. Beth am wneud hyn yn swyddogol, ia? Gweithio chdi. Waw. Luke. Am 10. 10 pint! Luke ond eisiau 10 pint am wneud y de ac efalle'n difaru. Ilan yn gall iawn wedi gofyn am ddwbl hynny i roi newydd drwg i'w rieni a Craig dwbl hynny eto. Pwy fydd ti'n lladd? Just ffrind. Ia, amser cynllwynio. Ffrind, ond ti angen just deud rhywbeth fel, oh my god, dwi wedi lladd nhw, fel dwi wedi hitio nhw dros y pen yn accidentally. Ond nes malu cachu o, mae mam fi'n gwylio peth fel e. Yeah, exactly, so even y well. Yn DT. O, mae mam fi'n gwylio. Ar ti lladd rhywun yn D&T yn y lectures. Ar ti gael dan y bren, sticio mewn plane ar y fflio staff. Nes i roi push yn eithaf trwy feis yma. Ie. O'r machine yma. O, mae'n yn afiach. Ti'n gwybod? Ydy Luke wedi meddwl gormod am hyn? Dwi'n meddwl bod fi eisiau neud di. Just do it. Dwi eisiau neud ond dwi ddim, ne. Rach hwnna. Dwi'n am wneud hwnna. No e. Felly nawr mae'r dir yn cael ei gynnig i'r person ar ail bris isaf, sef Ilan. Dylsyn ni yn neud da, dwi'n meddwl. No. Dylsyn ni neud da. Go on. Go on. Jib. Dwi yn jib am neud hwnna, ond swn i dwi'n neud o efo mam a dad. Dwi'n meddwl cymryd y joc anyway, so swn i'n dead erbyn wrth nesa. Mae Ilan yn desperate dan i cymryd y dim. Byddai'n neud unrhyw beth am arian. Am yr ail wythnos yn olynol felly, ac i wneud pethau waith, y tri arall fydd yn penderfynu pan mae'r joc wedi mynd yn rhy bell. Haia, mae yna rhywbeth i ddigwydd.
O'n i yn y gweithlu, a wedyn oedd o lwc ar y banso, wedyn o'n i so chwarae gwmpas, o fi a fo'n chwarae gwmpas. Ac oedd o fel, oedden ni wedi accidentally nudge fo, mae wedi slipio. A mae wedi basically mynd fewn i'r banso. Da ni'n meddwl o'r mae wedi marw. Pwy oedd o'r ti efo? Ie, jyst fi o lwc, a wel, dwi'n safle normal fan. Yn trio camio lawr. Reit. Just for 2 minutes, okay? Does gan Luke, Thomas na Craig lawer o gydymdeimlad yn amlwg. Okay, lads, please. Lads, dwi'n gorau. Da chi'n God. Dwi'n shitio i hyn. Hello? Aia, sorry ddeud, rhaglen S4C di hwn. O hynny ddim yn wir, dwi'n really sorry am hynny. Helo? Da chi wedi recordio hwnna, lle? Do, mae hwn ar teli, sorry am hyn, mam. Mae'n oce. Ei, diolch yn fawr iawn, dwi newydd ennill 20 quid. Hwna di'r gweitha dwi wedi teimlo ers ages. A coesau fi fel jelly. O hwnna'n ruthless de. Lucas y sim Oedd i'n cyffaith oedd o'n mynd fel la, fatha... O'n desperate. Na. O'n i'n disgwyl i fel hang lan. Y ffordd er i just hangio fyny. Iawn, fy'n ffordd yn dwy funud, dan i siop. Ar ei coelio fo? Na, dwi wedi ennill y £20, so dyna peth rhaid da. So, yeah. Mae Elon wedi toilet i gael emotional breakdown, dwi'n meddwl. Ond... Bywyd. Ti'n iawn? No. Gotta get a text back sydyn i.